Baba Jaga, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Widzicie co to jest? Widzicie co to jest? To jest pad z Xboxa One. Świeci się światełko. A ja jestem Niklaus, a to jest Grid 2, w którego będę grał i będę się ścigał. I to jest chyba, nie chcę skłamać, ale to jest pierwszy raz wyścigówka w dziejach mojego kanału. Jeżeli nie policzyć Euro Truck Simulator jako wyścigówki, to jest pierwszy raz wyścigówka u Niklausa na tubie. Także trzymajcie kciuki. Gra tu ze mną grupa, jak widać, dzielnych driverów. No i to jest Grid 2. Grida 2 możecie sobie kupić na G2A za jakieś 12 zł chyba. A pamiętajcie, z kodem Pieron macie 3% taniej. Link taki będzie do gry prosto przesyłający. W opisie wam taki zrobię specjalny, żeby wam ułatwić, jakby ktoś chciał kupić. No i co? Trzymajcie za mnie kciuki, a ja się tu włączam do grupy i jadymy. Dobra, jestem najdrożsi. Odpalajmy, jedźmy. Daria, jako mistrzyni całej tej karuzeli wiadomo czego, powiedz co tu się będzie działo. Wypadków. No to będziemy jechać, będziemy się ścigać, będziemy Autami? się starać nie rozwalać Tak. siebie nawzajem, ale myślę, że to nie wyjdzie, więc O, to jest ho, ho. materiał plus 18, będą latać kurwy, będą latać chujem i będzie maraton spierdolenia. Kaktusy jeszcze. Myślałem, że będę jeździć auta, a nie latać chuje. No ale... No dobra, Co kto lubi? niech będzie. Dystans w Na co trybie ja się sieciowym zapisałem? 69. Co za przypadek. Za 5 Co za groszy. A przypadek. zwycięzcy zapewnią sobie życie w raju z dziewicami. I w nagrodę 50 groszy. To już jak kto tam uważa, Nikt nie powiedział jakiego gatunku. Pierę mnie. A, mnie pierę. też Tutaj mnie jest pierę. nowa Znaczy, dowolna jeszcze tak trochę tylko, ale A nie, jakie puszy. Ej, będziemy jechać na tej... Golfy otwierają. dobra. Chevrolet Matiz teraz jest. Miałem wcześniej fajniejszą pozycję, na Nie wiecie, pierwszej że mi już się nie le... było, tylko Chevrolet. Czy my gramy na To torze? nie jest ostatnia Tak. przynajmniej. Piękna sprawa. Dobra. To A jak ja się z miało Marinie. samo, to byś się cieszył akurat. A To tam. piękne mam auto. Bom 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 bom. I ruszyli. No i Parkourze. dlaczego tak zrobiłeś? A czemu? O! No już, fajnie. Jak to zrobili? To! I się z barierki. Rakot po prostu wyszedł z założenia, że już nie będę miał więcej takiego. Co ja mogę powiedzieć? No i kto mi uszkodził koło? Lagi są dosyć Lagi duże. klatkuje. Klatkuje mi i na padzie mi tylko prawa gałka działa. Ktoś się I bateria zakręcił. wysiada. No w ogóle baterie mi padają No dzięki. i rozrusznik serca mi też staje co chwilę. Dobrze, Adrian. I nie tylko. Jasny Co mi to gwint, no auto zaraz tak uszkodzę powoli kogoś. jedzie? Piąty zaś. Chciałeś zakręt. Przepraszam Krzysiu, nie chciałam. Aha, to nie wolno tutaj. Proszę. Ojej, ojej. O, Lotso, bardzo dobrze. A to dziwne, bo on jechał Skończyła moja bardzo zabawa. powoli. Ojej. Ej, To jest Ej, jak w prawdziwym nie mam życiu. hamowania. Tutaj Dobrze. Jak zepniesz zakręt, A, to dobra. spowalnia samochód. A to w prawdziwie Wiecie, też tak jest. jak w życiu. Dokładnie. O! Nie mam hamowania, nie mam skręcania. O! Jedź tam. Bebe. Ej, auto mi same skręca teraz w lewo. No i dobrze. Niedobrze. To jest karma. Lepiej 3 razy w prawo Mogło niż chociaż- w lewo. Mogło chociaż w prawo skręcać, właśnie. O nie, Aseka. O nie! O I sport byś wygubił? O nie! Dawaj na skróty. Tu jest jakieś pole magnetyczne Nie na będę jechał obrzeżach na tego toru. Patryk, To jest- zabrałeś moje miejsce, nie podoba mi się to. Już straciłem. O! I jeszcze gubisz części po drodze i mi przybijasz opony, no Przypadek. O, poza mnie O. ten. O, no nie mogę skręcić. Daria, Uje. zaraz, nie podoba się mnie. Tam ptuczyk, przefurk. Oczyma. Myma. kto mnie tam puka? O! Ja nie wiem. Ale chętnie się dowiem. Listonosz puka 2 Ale razy. tak średnio. Bla, tak U średnio mnie bym listonoszka jest, to wiesz. Chyba twoja lista na 4. No nie mam skręcania w tym głupim samochodzie. No i mamy... No, kupię auto. Jezus, to było dopiero pierwsze? No. A to ile tu jest okrążeń? 3 aż. Ty, Jezu, ja nie dojadę do Chodź końca tu. tym autem. Co to było? Bardzo dobrze. No, sensowistycznym aucie, Bardzo który skręca tylko w lewo. O! Patrz, Ale- jak ale ja pa, ale kiedyś trzeci pojechałem jest. za tobą. Ty do mnie? A gdzie jest taki za mnie? No ja jestem trzeci, nie wiem kto tam jest przede mną. No. Jak to zrobiłeś? Za Bixmix. Rak. Dobra. ty Pierwszy geju. Iskor, ale do czasu. Ale Iskor ci się udało. Co ty O, przy farciu, Wiem, kurde. ale obróciło mnie. To wszystko winę levela. Wpisał give ammo. Give all. No clip. To jest Jordanii. Tak, to jest jak się gra na imię.
Nie ma dwóch bocznych opon. Ścięty Siada, zakręt, pada. pokarali mnie. 360? Ale to moje auto fajne, ono jest takie Dobra, informacja skompresowane. jest taka, że następne trasy to nie Jak są smart. torowe, tylko miejskie, więc nie będziecie mieli problemu ze ściętymi zakrętami. Bam, bam, bam. Dzięki. Ścięte zakręty są spoko. Będzie dobrze. Pójdzie w tym dęczy. Nie dogonię. No i zaś, Musisz tam dojechać sardynkę. ja nie wiem, to może się źle skończyć. O nie. Może być bagażnik. O, mucha mi się na szybie zdupiła. Nic nie widzę. Twój Nissan jest znacznie lepszy na ten Niestety tor, zakręt żaba. jadąc tyłem, to on i tak jest ścięty. No i to jest właśnie... średnie. O, ktoś mnie będzie Dobra, zaraz walić ten to. podwójnie. Ale auto mi tak jakby przestało O, dobra. tak mocno skręcać w lewo. Nie posiadasz Może przedniego prawego... robiłeś sprawy. Nie, lewego koła nie posiadasz przedniego. Ja? Ja? Tak, Ja mam oba. Nie. Tak. właśnie patrzę i brakuje No ci- jak? Nic mi nie brakuje. Czemu? Aż jest królestwo. Zaraz zacznie. No? Nie no, u mnie nie lecą żadne iskry. To Iskor, ale stąd się spiąłeś winagry- się, widzę. I skory lecą. Bum. Tak z przodu. Czemu za mną nikt nie jedzie w ogóle? Co tam się stanęło? Problemy na trasie. A, Puściłem oponę. wewiórka wybiegła na ulicę. Safety car, nie, safety To car. nie jest śmieszne, na tej jednej trasie naprawdę przebiega wiewiórka przez drogę. Poważnie? Tak, Ja to tak wymyśliłem. Nutria z lasu. Wiewiórka No skręca w lewo i nie skręca, nie no. do nieszczęść. To skręca czy nie? Nie skręca. Ale tak trochę Ja tu skręca. zgłaszam reklamację do Volkswagena. Nie. Przyjąłem. Za dużo spaliny emitujesz, czy co? Musi pan ustawić się w kolejce. A kiedy będzie wolny termin? 240. Jak wszyscy klienci zostaną obsłużeni. O matko. 2017, jak będę wleciał. No nie wierzę, Iskor wygra jeszcze taką padliną, a nie kurde Chevroletem. Tam jest ścięty zakręt. No Bydlak. kurde, Już dojechał! Co? wyszła mi zabawa. Ale to dobrze, bo ja bym się popychałem. rozpierdolił za moment na pewno. Polecam się. Jestem taki rozklepotany. Widzę właśnie. tutaj przodem. Cześć. Ja cały czas kręcę w lewo, żeby prosto jechać. Super. Nie chcę się już skończyć. nie dojadę. Ale to... Jest Ostatnia prosta. koniec. O, będzie dojadę. Mama, patrz, jestem w telewizorze. A, tu jest zakręt! A, trzeci, dobra. I ciul. Dobra. Nie. Także ja w tym momencie Dojadę te czy nie nagrywanie dojadę? przerywam. Jeżeli ktoś, jak to, co miałem powiedzieć? Aha, challenge do YouTube'a. Jeżeli ktoś kiedyś widział wewiórkę, to daje łapkę do góry. A jak ktoś kiedyś widział nutrię, to łapkę do góry i kupuje grida na G2A. No. I sub.